Prozvam se, ja ovih dana ne mre spati po noći, Štefica je dobila nekakav lokal u centru grada, ostavinu nekakvu. I ja onda si razmišljam, reko, ona je završila za šnajdericu. Reko, ajmo iskoristiti taj lokal. Zakaj ne? Evo, na svakom čošku imaš dućan s tekstilom. Reko, ti si dobra v tome, dobro barataš s tom singericom. Reko, kak ti ne bi sad mogla jednu jastošnicu zašit, ne znam, rub na stolnjaku, ne znam, jaknu nekakvu zašit ispod pazuha kaj se podrapala i to. Reko, tu se moramo najet, tu nam je sve na dlanu. Reko, Štefica, moramo se prijeti toga. Ja bom prodao traktore, jedan traktor, ovoga bom ostao, ovo je ne treba. Ja bom bil doma v dreku, a ti boš lepo v cveću, na mirisnom i na toplom. Reko, tu bomo otprili dućan s tekstilom, imaš ove svoje babe, kaj kokodače s njima, one budu vas klafrale okolo, to bi mogla biti dobra ideja.